Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 28 Zilyet 2026. E parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Lakour Konstitisyonnel i rezet 10yenm lamannman Konstitisyon ki ti permet solda fer louvraz lapolis. Minis responsab pour Finans ti dan Lasanble Nasyonal ozordi pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon konsernan lavant sa 60% par ki gouvernman i annan dan Seychelles Commercial Bank, ki avan ti Savings Bank. I ti osi reponn kestyon lo lavant par fon pansyon dan Trade and Development Bank. Federasyon Linyon Travayer in devlop en nouvo plan stratezik pour ranforsi lenpak ki bann linyon i annan dan pei. Trwa etidyan in ganny klase parmi le 10 meyer dan lemonn pour Cambridge IGCSE e zot ti vwar zot award dan seremoni Best Learner Awards 2025 ki'n fer ozordi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lakour Konstitisyonnel in zize konmkwa 10yenm lamannman dan Konstitisyon Sesel i kont sa Konstitisyon li menm. Sa lamannman ti fer provizyon pour ki militer i annan preski dir menm pouvwar avek lapolis, tel ki fer larestasyon e lafouy parmi lezot. Annefe, Lakour in rezet sa lalwa antyerman. I le 1er Zen 2022 ki Lasanble Nasyonal ti aprouv prozedlwa pour amann Konstitisyon, 10yenm lamannman dan Konstitisyon pei. E le 14 Zen, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti sinyen pour ki sa lamannman i pran lefe. E 3 mwan pli tar, an Septanm 2022, ti annan en ka devan Lakour kont sa lamannman. Lakour Konstitisyonnel, en pano ki'n enkli Ziz Gustave Dodin, Ziz Melchior Vidot e Ziz Laura Pillay, in zete ouswa strike off 10yenm lamannman Konstitisyon dan zot zizman. Pour fer rapel, sa lamannman ti vin an Mars 4 an pase e ti donn militer preski dir menm pouvwar avek lapolis konsernan sekirite e lord piblik, parmi lezot. Sa lalwa ti osi permet lapolis pour rod sipor militer kan ki neseser dan okenn son bann loperasyon. Gouvernman sa letan ti dir ki sa lamannman ti permet ki militer i kapab servi pouvwar lapolis pour aret dimoun dan bann sitiyasyon tel ki ler zot an plenn mer e vwar bann lofans pe ganny komet, konman lapes ilegal, trafik drog e imen, parmi lezot. Lofis Ombudsman, Komisyon Drwa Imen ek Lasosyasyon bann Avoka ti anmenn sa ka devan Lakour Konstitisyonnel an dizan ki annefe, Konstitisyon orizinal i kler lo separasyon pouvwar militer ek lapolis. E an gro, sa trwa ziz in agree ki sa lamannman pa ti anliny avek Konstitisyon, kot zot dir in al kont bann prensip demokratik ki Konstitisyon 1993 ti met an plas. Divino Sabino i Prezidan Lasosyasyon Avoka e i osi in reprezant tou le trwa antite dan sa ka. Ozordi, Lakour Konstitisyonnel in donn zot pozisyon lo nou case e zot in tonm dakor ek nou ki sa lalwa, sa 10yenm amannman i kont Konstitisyon. E an plis ki sa, zot in dir ki prosedir pour met sa lalwa an praktis pa'n ganny swiv. E zot in al pli lwen, zot pa'n zis dir ki sa lalwa i kont Konstitisyon, zot in azoute ki vi ki sa prosedir pour enakte sa lalwa pa'n ganny swiv, zot in deside strike off sa lalwa. Sa ve dir ki sa lalwa li menm li la, sa 10yenm amannman, i pa valid. Lofis Ombudsman, Komisyon Drwa Imen avek Lasosyasyon bann Avoka i dir ki zot pou regroupe e diskit lo sa zizman avan ki zot pran en desizyon lo meyer fason pour adres lapres e piblik an zeneral. I annan bokou ki Seychelles Commercial Bank, ki avan ti Savings Bank, pe fer pour fer sir ki reste konpetitiv dan lemonn banker. Enn bann keksoz ki pe fer, se lenvestisman enportan dan platform elektronik oubyen sa ki an Angle i apel core banking, ki ekspekte lanse an Out, sa i mwan prosen. Sa nouvo sistenm i enportan e esansyel pour amelyor bokou lefikasite operasyonnel sa labank e pour ed li pli byen deservi son bann kliyan. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Laporte ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble, Bernard Georges, swivan lanons ki Konsey Minis in deside pour vann son 60% par dan Seychelles Commercial Bank. Cabinet of Ministers ti pran sa desizyon le 10 Zen 2026 dan enn son bann meeting. En kondisyon ki Cabinet of Ministers osi ti'n mete, se ki otan ki posib, bann anplwaye pa pou perdi zot louvraz, e dan sirkonstans kot i annan travayer ki bezwen sed zot plas, ki okenn envestiser i garanti en minimum konpansasyon ki gouvernman pou konsidere akseptab. An se ki konsern sa bann lezot aksyonner, zot trwa reprezantan lo konsey administrasyon, lo board, ti ganny enformen anmenmtan ki lezot manm board ek management sa labank, Zedi le 23 Zilyet. Sa bann lezot aksyonner pa'n direkteman ganny ofer sa bann shares, akoz ozordi, Madanm Speaker, okenn aksyonner i kapab vann son shares san enform bann lezot aksyonner, e sa i deza pe arive. Dan Article of Association, labank i mansyonn prosedir pour transfer of shares selman. I napa lobligasyon pour ofer avek bann existing shareholders. Konpare par egzanp avek shareholders agreement Novo Bank, ki gouvernman ek Standard Chartered in bezwen donn en notis an ekri en lot si zot deside vann zot shares. Okenn tranzaksyon egzistan, pardon, okenn aksyonner egzistan i lib pour osi met en propozisyon pour aste 60% shares ki'n ganny met lo marse. Nou bezwen mazin sa letap dan devlopman Seychelles Commercial Bank an regardan lavenir. En partner finansye stratezik i neseser dan sa lanvironnman aktyel e pour lekonomi Sesel. Ki prosedir ki gouvernman pou swiv pour deside lekel ki pou ganny drwa aste sa bann shares? Pour sa, Madanm Speaker, gouvernman pou fer sa prosesis dan en fason transparan. Premyerman, en komite pou ganny etabli pour fer sa bann prosesis e rekomann avek gouvernman. Sa komite pou met devan sa lankadreman evalyasyon ki enkli bann dokiman ki sa bann envestiser pou bezwen soumet, ki enkli en plan stratezik e devlopman bann travayer, en business plan e en plan pour retourn labank Seychelles Commercial Bank son correspondent banking relationship e lezot dokiman. Pou annan en lapel formel e transparan pour propozisyon pour bann envestiser ki enterese, pour envit zot pour met zot propozisyon devan pour sa 60% partisipasyon. Gouvernman pou osi fer analiz endepandan lo konbyen sa bann shares i pou koute dan sa prosesis. Parey nou dir toultan, en share valuation i ganny fer ler en konpannyen pe ganny vann. E Madanm Speaker, Labank Santral konman regilater pou osi bezwen donn son laprouvasyon parey bann provizyon Financial Institutions Act i dir pour pandan lavant sa bann shares. Pou osi bezwen annan en share purchase agreement ant sa nouvo partner e gouvernman konman existing shareholders. E a sak letap, Madanm Speaker, a sak letap sa lavant, gouvernman pou asire pour dir tou lenformasyon i ganny, ki nou konsider neseser pour ganny devwale avek pep Seselwa. E Minis Laporte ti osi reponn kestyon konsernan lavant par Fon Pansyon dan Trade and Development Bank, TDB. E Minis Laporte ti dir ki sa ti baze lo desizyon ki board sa labank li menm ti pran pour modifye son prop striktir finansman. Sa ti swiv en rezolisyon ki ti'n pase dan katriyenm rankont anyel bann aksyonner TDB an Zilyet 2024, Mozanbik. Vi ki Fon Pansyon ti pe resevwar anviron 52 milyon roupi konman dividends lo son lenvestisman, MNA Beau Vallon, John Hoareau, ti anvi konnen akoz ki Fon Pansyon in deside pour vann son par e in demann Minis Laporte pour donn detay lo ki fason ki sa lavant par in fer. Rezon par deryer sa desizyon, Madanm Speaker, se ki TDB ti bezwen retir serten envestiser lo son board, enkli Pension Fund Sesel, konman pour li gard son stati avek Fon Monneter Enternasyonal konman sa ki nou apel en preferred creditor. En preferred creditor, dan en term normal, setadir IMF i konsider serten lenstitisyon, World Bank parey, konman en preferred creditor, si ou annan en kategori shareholders. E vi ki TDB ti'n apply pour vin en preferred debtor pour IMF, i ti bezwen retir serten lenstitisyon, sirtou bann fon pansyon, atraver Lafrik, sa bann pei ki li i annan membership. An rezilta sa desizyon, Madanm Speaker, TDB ti konmans prosesis pour reaste tou son bann shares avek tou son bann envestiser, parey mon dir, ki pa zwenn sa kriter konman en antite souvren. E sa i konpri lenstitisyon parey bann fon pansyon, parey mon'n dir, bann lakonpannyen lasirans e lezot lenstitisyon ki ti envestir dan sa labank. Sa prosedir ti konmanse le 30 Septanm 2024 e ti ganny fer par faz. E pour note, Madanm Speaker, ki sa lavant par ti pou pran lefe le 31 Desanm 2024, e fon pansyon ti formelman ganny notifye avek sa labank konsernan sa levantyalite le 28 Fevriye 2025. Fon pansyon ti negosye posibilite pour reste konman envestiser dan sa labank apre ki ti'n ganny notifye lo sa desizyon. Sa ti swivan desizyon Board Fon Pansyon an Avril 2025 ki ti pe propoze ki zot reste. E anliny avek sa requirement ki IMF ti'n met lo TDB, byensir sa propozisyon pa ti ganny konsidere par TDB. E swivan sa, an Zilyet 2025, Board Fon Pansyon ti bezwen aksepte pour sorti dan sa lenvestisman baze lo lopinyon legal ki ti'n resevwar par son avoka. Fon Pansyon ti osi antre dan en share purchase agreement avek sa labank le 31 Zilyet 2025 pour etablir tou bann kondisyon sa tranzisyon pour sa tranzaksyon. Peyman pour sa bann par ti ganny fer avek lentere apepre 4.2% an dolar, ki ti kouver peryod le 1er Zanvye 2025 ziska 31 Zilyet 2025, kan sa konsiderasyon ti pou ganny peye avek Fon Pansyon, i ti en sonm 267.9 milyon roupi ki'n ganny peye. E i reprezant en profi 175.7 milyon roupi atraver zis lavant sa bann par. Alor, Madanm Speaker, fodre note ki sa lenvestisman ti kout Fon Pansyon 92 milyon roupi ki ti ganny peye par faz an 2014, 2015. An plis ki sa, Fon Pansyon ti osi resevwar 52 milyon roupi an dividend depi ki ti envestir dan TDB, parey Onorab in dir. E sa i fer ki total ki Fon Pansyon in resevwar, se en profi 175.7 milyon roupi e en dividend, parey mon'n dir, 22 milyon roupi, an tou, en total 227.7 milyon roupi. Minis pour Ledikasyon, David Pierre, in remet lanfaz ki ledikasyon fizik dan bann lekol Leta nivo primer e segonder pou reste obligatwar. Minis Pierre ti pe reponn kestyon MNA Bel Ombre, Denise Clarisse, dan Lasanble Nasyonal bomaten. MNA Clarisse ti anvi konnen ki plan Minister Ledikasyon i annan pour ankouraz plis partisipasyon dan ledikasyon fizik. Minis Pierre in dir ki minister pe al revwar progranm letid ledikasyon fizik pour anmenn bann nouvo konponan. Mon le ranforsi ki, premyerman, ledikasyon fizik i reste en size obligatwar. Dezyenmman, nou pe revwar progranm ledikasyon fizik an etrwat kolaborasyon avek bann diferan partner, avek bi pour diversifye bann diferan konpetans e konesans sa ki nou donn nou bann etidyan. Trwazyenmman, formasyon bann ansenyan ledikasyon fizik i form parti sa revizyon zeneral ki SITE in devlope pour nou pli byen ankadre nou bann ansenyan Seselwa. Savedir sa i ava enkli nou bann ansenyan ledikasyon fizik. Sa pou permet nou bann ansenyan, ensi ki nou bann ansenyan ledikasyon fizik, pli byen kapab enplimant bann nouvo progranm ki pe ganny devlope lo nivo minister. Katriyenmman, provizyon in fini ganny fer lo kote Minister Ledikasyon pour annan en dimoun spesyalize dan devlopman progranm ledikasyon fizik, e sa lo nivo minister. Savedir dan curriculum section. Senkyenmman, an sa ki konsern etidyan ki pa anmenn lenz oubyen ki lenz pa apropriye, minister i rekonnet e apresye ki i annan serten travay ki lekol pe deza fer lo sa size. Me, apre ki minister i fini lans son kanpanny kont bullying, ki pou tonm dan premye semenn trwazyenm trimes, minister pou egalman lans en kanpanny pou anmenn plis paran dan en fason striktire dan nou bann lekol pour ki zot kapab fer en konversasyon vreman serye lo rol paran vizavi letid e konportman zot zanfan. Pandan sa konversasyon, bann size tel ki labiyman pour ledikasyon fizik pou kapab ganny adrese. Touzour dan Lasanble Nasyonal, Minis Pierre in dir ki i en lofans serye pour an posesyon sigaret elektronik dan lakour lekol. I ti pe reponn kestyon MNA St Louis, Satya Naidu, ki ti pe rode ki mezir ki an plas pour dekouraz etidyan servi sigaret elektronik oubyen vape. Dan vape, i annan nikotin ki annan lefe advers lo lasante mantal. Kod kondwit lekol ki fek ganny revize, i fer kler ki posesyon, litilizasyon, lavant oubyen distribisyon sigaret elektronik oubyen nenport ki lezot sibstans ouswa lobze enterdi dan lekol i en lofans serye. Posesyon e litilizasyon sigaret elektronik dan lekol i enn parmi bann lofans pli serye ki son konsekans i sever. Dezormen, dapre nouvo kod kondwit ki pou ganny distribye dan bann lekol tre byento, okenn etidyan ki ganny atrape an posesyon vape, premyerman, en konferans i ganny fer avek sa paran, sa vape i ganny konfiske e i pa ganny rann. Nou pa rann, konfiske, detri, fini. Annefe, bokou zenn i sanz zot fason azir ler zot konpran konsekans zot aksyon. And there again, i annan en ledikasyon ki nou fer e ki nou anvizaze fer avek paran. Se pour sa rezon ki pli boner mon'n mansyonn anmenn paran dan lekol pour nou fer en konversasyon serye. Priyorite Minister Ledikasyon i reste kanmenm lo prevansyon. Se sa lobzektif progranm personnel, sosyal ek ledikasyon sitwayennte ki nou apel PSCE. Atraver sa size, bann etidyan i ganny loportinite pour devlop konesans e konpetans lo enn, bann danze ki relye avek nikotin ek sigaret elektronik, de, bann konportman ki bon pour zot lasante, trwa, prevansyon kont adiksyon, kat, fason pour reziste presyon sorti kot lezot, zot bann zanmi, senk, disiplin, respe, rezilyans. Nou stratezi i pa zis pour donn lenformasyon bann etidyan, nou oule osi form zot karakter ek zot moralite. Se sa vre sans sa proze nasyonal ledikasyon etik ki nou'n fini konmans fer son parkour dan nou sistenm ledikasyon. Federasyon Linyon Travayer Sesel, SFWU, in devlop en nouvo plan stratezik ki pou pli byen deservi piblik dan sa prosen 5 an. I pe fer sa avek lasistans Lorganizasyon Enternasyonal Travay, ILO, pour asire ki sa plan i anliny avek lekspektasyon bann travayer ek bann linyon ki afilye avek zot, tel ki linyon ansenyan, medikal e servis piblik, SWFU in organiz en latelye 2 zour kot bann reprezantan sorti dan diferan landrwa travay pe kapab diskit lo la. Kestyon ki zot pe demande i ki bann travayer i ekspekte vwar avek zot linyon an term servis e ki mannyer zot kapab zwenn sa bann lekspektasyon. Apard ki devlop en nouvo plan stratezik pour pli byen deservi piblik, sa latelye pe osi adres nesesite bann linyon dan pei an term rol ki zot zwe dan reprezantasyon e sipor pour bann travayer. Nou'n konstate pour dir nou bezwen annan plis awareness lo nivo nasyonal. Travayer i konnen linyon i egziste, akoz zour i annan en problenm, i konnen kote pour ale. Pa neseserman tou travayer, me selman bann ki rod lenformasyon i konnen. I konnen. Me selman nou, nou santi pour dir dan nou strategic plan, nou annan en awareness program ki nou bezwen fer pour nou reach out dan bann landrwa travay. E pour nou fer sa travay, fodre travayer i pare pour pran bann responsabilite. Savedir bann workers representative. I pa en one man show sa, i en workers representative, nou bezwen annan en komite dan bann landrwa travay, bann travayer i pare. Akoz la parey la, nou'n lans lapel pour nou ganny serten release pour bann travayer. I annan travayer ki pa'n anvi vini akoz zot per. Konnen, i annan lafreyer, sirtou dan lotel, serten landrwa travay, zot per, pour management a konnen pour dir zot pe zwenn linyon, swa zot pe partisip avek linyon travayer. E an term bann konsern ki'n ganny souleve resaman lo bann endividi ki'n swadizan ganny pouse travay akoz zot afilyasyon politik, nou lekip in demann federasyon zot pozisyon lo la e rol ki zot pe zwe pour osi protez bann travayer kont plis diskriminasyon anmezir ki zot dan prosedir pour pourswiv zot bann demann legal. Resaman in annan bann alegasyon konmkwa bann travayer pe ganny pouse akoz zot bann afilyasyon politik. Ki pozisyon federasyon lo la? Wi, ki pozisyon linyon, se ki i dan lalwa diskriminasyon, i dan nou Employment Act. Savedir, i nou Employment Act i against diskriminasyon. E i annan bann konvansyon ILO osi ki nou'n ratifye, ki against diskriminasyon. Savedir, nou konman linyon, nou against diskriminasyon. E si okenn travayer i santi ki li annan en case viktimizasyon, i bezwen vin devan pour li fer grievance. Ou konpran? Most of the time, i atraver en grievance, kot ou bezwen al fer hearing, defann, e montre kote diskriminasyon in ete, e kote bann keksoz in mars mal. E nou, kategorikman, nou, konman en linyon travayer, nou against all form of discrimination, parey i annan dan Employment Act. E si en travayer i deside pour pourswiv en konplent anmenmtan ki ankor anploye, ki bann mezir proteksyon ki an plas lo par bann linyon ki pou protez zot kont plis diskriminasyon oubyen viktimizasyon pandan sa prosesis? Once ki ou annan lalwa, ou anba proteksyon lalwa, ou fini ganny proteze. Si ganny dekouver pour dir letan ou pe deal ou grievance and so on and so forth, i annan viktimizasyon, i en lot prosedir ankor pour ou annan en case. Savedir nou bezwen les sa grievance flow. Nou annan drwa konman travayer pour anmenn ou grievance e fer hearing on your grievance devan Employment Tribunal, devan Minister Lanplwa. E si dekouver pour dir i annan bann attempt pour kont ou grievance, i ganny deal avek. Toultan nou ankouraze ki problenm i rezoud dan landrwa travay. E si i annan defayans, i pa reisi rezoud, la ki nou kapab al fer en grievance. Bann etidyan ki'n fer pli byen akademikman dan pei in ganny rekonnet, sa ti pandan en seremoni Best Learner Awards 2025 ki Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ti'n organize, en seremoni ki ti fer kot Auditorium SIT. Sa bann award ti pou onor bann etidyan ki ti anmenn rezilta ekselan dan legzamen nasyonal e enternasyonal Cambridge lannen pase. Damien Govinden ek Enrico Anthony, toulede ti ganny klase parmi le 10 meyer dan lemonn pour Cambridge IGCSE Angle konman en dezyenm langaz speaking endorsement. Rachel Savi in osi ganny klase parmi le 10 meyer dan lemonn pour Cambridge IGCSE Travel and Tourism. Parmi bann etidyan ki zot rezilta in alaoter pour bann legzamen enternasyonal Cambridge, se Ruben Reddy, sorti Independent School, in ganny rekonnet konman meyer etidyan dan Sesel atraver trwa size Cambridge International, AS ek A2. Sitra Akouche li, i ti resevwar pri pour meyer etidyan dan Sesel atraver trwa size Cambridge International pour AS Level. Jasmine Constant ti ganny rekonnet konman meyer etidyan dan Sesel atraver wit size Cambridge IGCSE. Jasmine in fer an tou 10 IGCSE, in ganny senk A star ek senk A. I didn't expect this much, but I'm really happy after everything that I've got, especially all the effort I put in, all the help I got from teachers, family, and friends. And I'm just happy that I managed to get this far. All my free time was sacrificed to study more, late nights, less time to go out with friends or just anything. Had to go book to book, websites, YouTube videos, a lot of things that weren't as fun as I would think. But then studying got me here, so I'm happy that I did that. E Monica Ramesh sorti lekol Beau Vallon ki'n resevwar lakoup Minis. I did prepare really well, and I can say I did expect it. So yeah, I'm really happy and really grateful. I'm more focused on the concepts of the topic rather than just memorizing everything. And then I did a bunch of past papers. These are the two main things that helped me. Lo nivo primer, Alia Awadela sorti lekol Beau Vallon Primer ti ranport lakoup Minis apre ki ti ganny bann pli o pwen dan legzanmen nasyonal P6 pour legzanmen 2025. I felt very proud and happy and grateful to be here today, and I owe it all to my teachers. I studied very hard and constantly revised my work and asked my teachers questions and always approached everything enthusiastically. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, i dir ki son minister pou kontinyen travay pour donn bann etidyan le meyer pour zot kapab performen. Baze lo sa bann rezilta, i annan en keksoz ki sorti vreman for. I montre ou pour dir lo en baz enternasyonal, Seselwa i vreman for. I egalman enportan pour nou varye nou bann progranm pour fer sir ki nou ganny plis zanfan ki enterese dan bann diferan aktivite, swa akademik oubyen vokasyonnel oubyen teknik, pour fer sir ki nou devlop sa talan ki Seselwa i annan. Sef partenarya minister kot Cambridge University Press and Assessment, Walid Bagadi, i dir ki dapre statistik, konpare avek lakantite popilasyon Sesel, Sesel pe fer byen ki li in vwar lo bann nivo nasyonal. It's been inspiring to witness generation after generation of Seychellois learners achieving success on the global stage. Each year, students from this wonderful nation demonstrate that excellence is not determined by the size of the country, but by ambition, talent, and determination of its people. Bomaten ti annan seremoni prezant pri pour primer e pour segonder sa ti fer apremidi. Komisyon ki pe fer lanket dan rayot ki ti annan dan prizon Montagne Posée pou kontinyen son travay demen apremidi. I ekspekte ekout trwa temwen. Sa sesyon i an direk lo SBC 3 e platform YouTube SBC. Minis pour Zafer Etranzer ek Dyaspora, Barry Faure, in averti ki konfli dan Mwayen Oryan pe met presyon ekonomik de plizanpli lo Sesel. I ti pe koz lo premye zour 49yenm sesyon ordiner Konsey Egzekitif Linyon Afriken ozordi, in demann lenplimantasyon irzan lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel e bann larout komers pli diversifye pour ed bann pti leta zil pli byen tenir bann sok mondyal. Minis Faure in dir ki larive touris ti desann par 40% pandan premye semenn sa konfli e i reste 12.5% pli ba ki menm peryod lannen pase. In osi fer resorti ki pri kargezon e karbiran ki pe ogmante e ki an rezilta pe ogmant pri lavi pour pep Seselwa. Larisi in eksprim son lakontantman ki Prezidan Patrick Herminie pou diriz delegasyon Sesel kot some Larisi-Lafrik pli tar sa lannen. Se lanbasader dezinyen Larisi pour Sesel, Kirill Sokolov Tchernychev, ki'n eksprim sa lazwa pandan kozri avek Minis Zafer Etranzer ek Dyaspora Barry Faure. Sa rankont in osi souliny lyen ki pe ganny ranforsi ant le de pei, enkli vol Aeroflot ki pe fer toudilon lannen Sesel, ki pe ede soutenir lendistri tourizm isi. E osi prezantasyon bann kado komemoratif pour mark 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Larisi. E vwala, bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. E Vitana pou zwenn nou dan ankor en pti moman pour nouvel spor. Bonswar.